Mana wamaho, Mana wamyeho kuva kera narindi, Mana we waremye ijuru n'isi, Mana we waremye Burundi n'abarundi. Turagusenga turakuninahaza ku buntu bwawe ntangere wagiriye uburundi. Waraturemeye igihugu ciza, igihugu kiboneka nk'igihugu c'isezerano wasezeraniye abanyisirayeli. Waraduhaye ibakwe turaronka igihugu natwe twigamba. Nubishimirwe se Mana nzima, uhezagirwe uninahazwe. Turagushimiye Mana nzima kubyiza ukorera Burundi. Turagushimiye kubona amakungu yose asigaye abona neza Uburundi. Mana nzima, twaraciye mu bigoyi, twarahumanije agashusho kawe waturemanye, turahumanya igihugu cyawe turagitabatanga, ariko kubw'ubuntu bwawe waratugiriye ikigongwe, urasubira uratugira abantu, urasubira igihugu cyacu uragiteragiramwo ibimera, kiratoha, none ubu kiratotahaye, kirazwi kandi kirakundwa. Turabikengurukiye Mana nzima kungene wahinduye abarundi n'ubugumu bahindura. Duhindurire n'abarundi batari bwahinduke. Turabikengurukiye kubw'ubuntu bwawe, kubw'ikigongwe cyawe wamuriko uratugirira twebwe abarundi. None Mana nzima, n'ubu turi imbere yawe mu nyonga zawe twicishije bugufi, tugusenga, tugusaba kugira ngo Mana nzima iki gihugu cyacu gumugihezagira. Turahezagije iki gihugu cyacu kibe igihugu cy'akaruruhore, igihugu abana bawe banezerewemwo ubu murima wawe w'ukuri. Mana nzima, turahezagije ivu ry'Uburundi kugira ngo turirime rivemwo ibizodutunga bidutungira n'abana, ivyo tuzorima bize vyimbuke kubera irivu ryiza waduhaye kandi ubandanya uhezagira. Duhezagira ikirere c'Uburundi, wugurura ibicu bivemwo akayaga keza, bivemwo akavura, bivemwo n'akazuba keza bihimbara abana bawe. Mana nzima, turakeneye yuko Burundi buba umurima wawe. Turashaka ko abarundi baba abana bawe bagushika ku nyota. None Mana nzima, uduhindure, hezagira aba barundi bagira umutima mushasha, bagira umutima w'urukundo, umutima w'ukundana hagati yabo, bagira umutima wo kwama bakurikiza ingingo zawe. Mana nzima, turungikire mutima mweranda agendere mu Burundi wari we wese, n'umurundi yo batarahinduka kugira ngo ahinduke. Tugira abawe Mana nzima, rungika abamarayika bose baze muri iki gihugu cawe kugira ngo twese tugendere mu nzira zawe, turonke abahanuzi b'ukuri. Mana nzima nyene rukundo, turagusavye indongozi z'Uburundi zose zihinduke, babungere b'ukuri, abungere baguhimbara, abungere baragira intama zawe. Turagusavye ukuremwo agatima kabi mu ndongozi z'igihugu cacu, baba bavyibusha intama zabo, ako gatima shetani yazanye ugakuremwo. Hezagira n'abarundi barongekere umutima mweranda kugira ngo bavavanure n'umutima wo gutabatanga igihugu waduhaye. Ibirenge vyacu bihonyore heza, ntibisubire konona ibi byo waduhaye, ibyatsi waduhaye, ibidukikije waduhaye, ntidusubire kuvyonona, ntidusubire gutoba amazi waduhaye, amazi meza. Tube koko abana bawe, rungika mutima mweranda aje muri abo barundi, tugumane ubuntu. Rungika mutima mweranda kugira abarundi baba bavukanyi, twese twitana abavukana kuko ni wowe dawe wa twese, ni wowe uduhuza, tubumwe nkuko nawe we uri umwe muri butatu bweranda. Abarundi twese tubavukanyi, tuzi yuko ari we muvyeyi wa twese. Mana nzima nyene urukundo, duhezagirire imbuto zacu kugira ivyo tuzotera bize bimere, ubihezagire bize vyame. Mana nzima, tugira utangure kurimira impeshi, turagushimiye ko agatasi kagenze neza. None uduhezagirire impeshi, ivyo tuzorima vyose bize vyimbuke. Mana nzima, turabizi yuko wadukunze, ariko tubandanya tugusaba kuko nta wundi twosaba atari wewe. Mana nzima, turasabiye amahoro igihugu cacu, turonke amahoro atagisubira inyuma, abarundi bagira amahoro mu mitima, abanyamahanga bari mu Burundi bagira amahoro mu mutima, bose bumve ko batunganiwe muri uwo murima wawe. Turagusavye amahoro mu mutima w'umurundi uwari we wese, ntidusubire kubona umurundi ariko yononera abandi barundi. Tubungabunge iki gihugu cacu. Mana nzima,
turasabye ko iki gihugu cyacu cyobaho kimeze neza mu bana bacu. Turasabiye imigambwe y'Uburundi, imigambwe yose yemewe n'amategeko turayisabiye. Abanywanyi bayo baba abanywanyi w'umutima, batagize imigambwe kugira bagwane, ahubwo bagize imigambwe kugira barondere ivyiyumviro vyubaka igihugu. Turagusavye se Mana nzima, imigambwe yose igira umwumvikano mu Burundi, babone ko atarabahiganwa, babone ko arabahana ivyiyumviro, ntibasubire gucanamwo. Turagusavye imigambwe yose ikurikire wewe Musa, yose yumve yuko atabundi bukiriro atari wewe Mana, bose bumve ko ubuhungiro ari iwawe. Mana nzima, turagusavye Uburundi bwacu we mu karere gatekanye, ibihugu vyo mu karere, ibihugu vy'umuryango w'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko, turasavye ubihezagire. Hezagira igihugu ca Tanzania, uhezagire indongozi zaco, uhezagire n'abene gihugu baco, ubahezagire kugira ngo nabo nyene ntihagire ubukene bubaraba. Turahezagije igihugu ca Kenya, kigira amahoro, abene gihugu bose batunganirwe, barime bimbure, batunge. Turagusavye Mana nzima, uhezagire igihugu ca Sudani, ugihezagire, ugiha amahoro, ugihitunga, abene gihugu bamererwe neza, bose bagire amahoro. Turahezagije igihugu ca Uganda, gihezagire Mana nzima, hezagire indongozi z'igihugu ca Uganda, uhezagire abene gihugu b'igihugu ca Uganda kugira ngo bose babeho mwitekane itekane, ubaha amahoro, ntihagire abazabara badogoya. Mana nzima, turahezagije igihugu cy'u Rwanda, hezagire indongozi z'u Rwanda, uhezagire n'abene gihugu b'u Rwanda, ubaha amahoro, bagire amahoro mu mutima, bumve ko batekaniwe mu gihugu cyabo, twese tuze turagenderanira tumeze neza. Hezagire izo ndongozi z'ivyo bihugu, uhezagire indongozi z'igihugu cy'u Rwanda, uhezagire n'igihugu ca Kongo, gihezagire, ugiha amahoro. Mana nzima, mu buseruko bwa Kongo baracakeneye umutekano, barakeneye umutekano. Mana nzima, barabegiza nabo babeho neza nk'abandi bene gihugu bandi, bamererwe neza, banezerwe. Randura shetani iri muri ico gihugu, iveho, haza amahoro, abene gihugu baranyanyotewe w'igihugu ca Kongo. Mana nzima, duhezagire ibi bihugu byose vya Afrika, ubihezagire bironke amahoro. Zana umwumvikano mu bihugu vya Afrika, indongozi za Afrika weho mu mwumvikano weho nk'abavukanyi. Erega Mana nzima, ukirema Afrika nta mbibe yari ifise, twese tugira umwumvikano, indongozi z'ibihugu vya Afrika zigira umwumvikano, abene gihugu ba Afrika bumve ko bose arabavukanyi ataho dutandukaniye. Mana nzima, hezagira isi yose, shetani neshwe kuri iyi si, twibereho mu mahoro, isi ibe nkuko wari washatse kwizoba, ubwami bwawe bwiganze kuri iyi si. Mana nzima, udukure kikiza ca coronavirus. Ikiza coronavirus kirabujije amahoro isi, tufashe ico kiza giheranduranwe n'imizi, giherengetere muri ibi bihugu, n'ingwara zose zitera bene gihugu zigatuma bihebura, uzikize Mana nzima. Kura ubukozi bw'ikibi mu bihugu byose byo ku isi kugira ngo mu Burundi twese tube intungane. Mana nzima, serukundo, turi ngaha tumaze iminsi 3, turagukengurukiye ku ngene wadukoreye ivyiza, ingene waduhaye ubutumwa, ukaduha ubuhanuzi. Duhe Mana nzima kugumana impanuro zose twakuye ngaha, tuzijane ku mutima, tuzishikirize n'abataje kugira ngo bose bavome aho twavomye. Ivyo twavomye ngaha ntibimfa gusa, bize bishikire n'abandi. Uduhezagire, uhezagire abarundi bose, abaje n'abataje. Nane Mana nzima, raba ubunyene tugomba duhaguruke tuja mu nsago zacu, uturongore wewe nyene, dusanje mu miryango yacu hari amahoro, abana bari amahoro, banezerewe. Twese tuze tugume tuguhimbaza, twibuka ivyiza wadukoreye. Turagusavye Mana nzima, uyu munsi uwandike, uzo umunsi ntibagiranwa, bose bazokwibuka bati uyu munsi niwo wazanye amahoro n'umutekano mu gihugu cacu, niwo wazanye urukundo, niwo wazanye, waranduye uwo munsi, niwo waranduye ubukozi bw'ikibi bwose, ububegito bwose. Tuze twame tuwikugura. Duhe Mana nzima kugira umutima umwe, tugume duhanurana, twengengana, uduhe kuguma tugwanya wa mugwanizi mubi. Aho dutahira ukubura inzira zose, abamarika bakubura inzira zose ducamwo,
kugira ngo tuze gushika amahoro. Ivyuma bagenderamo uduhe Mana nzima, ivyo vyuma bize kubajana neza, bibashikane amahoro, tuze dusubire guhura tunezerewe twese turi bazima. Duhezagire rero, uhezagire twese, turizeye kandi ko ivyo tugusavye ubiduha, kuko ni wewe gusa twizeye muri iki gihugu cacu. Turakwizeye ko nibizoba, kandi tuguma tugushimira ku vyo watugiriye, kuko byose vyavuye ku buntu bwawe. Ivyo byose rero tukaba tubisavye kubw'izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda.